Ini sakit ini. Jadi kalau dia batuk ininya yang masalah nih. Ini sakit. Oh, oke. Ini paru-paru, pernafasan. Oke. Aduh sakit. Iya, sabar sayang. Oke, ini kan bayangin ini kepala ya. Iya. Ini kayak lehernya nih. Oh, oke. Ini kayak leher terus ke pencernaan dia. Ini ngambung semua ya. Iya. Why is it wet? Mm-mm. Mama, why is it wet? Itu Nah, ini dingin banget nih, ini paru-paru di sini. oh, oke. Ini dingin banget, kok pegang aja. Dia dingin banget kok. Ini di sini. Kamu pegang aja. Oh iya. Kamu rasain sendiri pakai tangan. Mm-mm. Dibandingkan yang lain dia dingin sendiri. Biasanya nonton main lari sih. Karena ini tulang punggung, tulang. Tulang punggung. Ini sakit. Coba sekarang Cece pegang deh. Ini kayak ada batu-batu gitu, kayak krek. Oh iya. Ya kan? Nah, itu harus dipijit terus sampai nggak ada. Oh, oke. Nih, begitu ditekan di sini langsung dia batuk kan? Mm-mm. Nih. Ini berasa banget nih, gerak. Itu kan jadi kurangnya batuknya dari tadi. Tuh. Iya, ya. Aku bisa rasa di bagian sini. Nih. Mm-mm. Ini Cece pegang aja sendiri. sakit. Oh. Apa itu? Agak pencet dikit. Sakit. Oh, heeh. Iya, ini Geruk-geruk perut gitu. bawah sih. Oh, itu perut. Kalau misalnya aku urut sampai geruk-geruknya hilang, Iya. itu udah lumayan Iya, bisa iya. nyembuhin Iya, berarti. iya. Oke. Kenapa tulang punggungnya? Karena dia kurang istirahat. Oh. Kayaknya tidurnya nggak enak gitu. Iya.